قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. Ассаламу Ӏалайкум! Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой! Эфирехь ю Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀе йолу, АллахӀ Дала вайх къинхетам беш, тӀаьххьара ваийтина волу элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вуьйцуш, цуьнан дахар дуьйцуш, довзуьйтуш йолу передача. Тахана Дала мукъалахь кхин дӀадуьйцур ду вай цуьнан дахар. Вай долчохь тахана а хьошалгӀахь ву Гуьмсера доккхачу маьждиган имам Хариханов Асвад. Марша вогӀийла хьо, Асвад. Марша вогӀийла. Асвад, дийцахьа Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дахар кхидӀа долчу дахарехь тӀеӀиттаелла йолчу киртигех а, церах чекх муха велира Дала тӀаьххьара ваийтина волу элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Цул тӀаьхьа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта Абу ТӀалиб-гӀар, шен нах, шен вешин бераш, вежарий, шайн девешин бераш, ХӀашим гуру, Ӏабд-Манаф гуру нах иракарахӀиттош. И шайгахьа хилийта, и Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ларвайта, вуьйш хьийзочарна, вукхарна таӀзар лучарна, иштта цуьнан накъостий хилла иштта дӀахӀиттина, цул тӀаьхьа и байташ вай хьалха передачехь ма аллара. Иштта церан дог иракарахӀоттош, дог-ойла тоеш, иштта озабезам байта, цуьнан накъостий хилийта гӀерташ готтура, цунна гӀо деш араваьлла иза. ТӀаккха Валид ибн МугӀира бохуш волчо, цо шена некъ лаьцна. Иза хӀилла долуш стаг хилла, хьекъал долуш стаг хилла чӀогӀа. И волче къурайший тоба еана, хӀунда аьлча хӀара Валид воккханиг волу дела шайна юкъахь, бала кхетам, хьекъал, дагавала и хеташ хилла цара шайна юкъахь. Мовсим тӀееана, адам Макки чу догӀу хан тӀееана, хьаж дан хӀетахь, шайн жахӀилий заманчу оцу гондахь гур баккхуш, шайн базар лелош, иштта хан хилла-кх церан. Цо иштта шена тӀегулбеллачохь аьлла: يا معشر قريش، إنه قد حضر هذا الموسم، وإن وفود العرب ستقدم عليكم فيه، وقد سمعوا بأمر صاحبكم هذا، فأجمعوا فيه رأيا واحدا. ХӀай къурайшийн элий, шуна тӀехӀоьттина хан ю, Ӏарбой тӀебогӀу, хьаж дан богӀу, сойдигар лело. Ӏарбойн нах шуна тӀебогӀур бу, дисина Ӏарбойн тайпанаш тӀедогӀур ду шуна. Уьш ша хӀокху вайна юкъахь гучуваьлла волчу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммадан болх хезна бу, и хууш бу, и дӀакхаьчна бу. Цу хьокъехь и адам тӀедеачахь, шоьга хаттарш дан долур ду, хӀун боху цо, мила ву иза? Аша массара цхьа ойла кхолла езар ю, цхьа ойла гучуяккха езар ю, ша верг цхьана хӀуманна тӀехь, цхьана кхетам тӀехь, цхьана ойланна хила везар ву шу, аьлла цо, хьехар дина, варийлаш, барт ма эгӀалаш, тайп-тайпана дешнаш ма дийцалаш, цхьамма цхьаъ олуш, вукхо важа олуш. Цхьана наха цхьаъ дийцчахь вукхунна, вукхо важа дийцчахь вовшийн харц вар хир ду, аша хьенехас иштта ма бахара, хӀокхо бакъ ма боху и бохуш. Иштта вовшийн дешнаш дӀасахьа кхийссарш хир ю, вовшийн бакъ ца бичахь, цундела барт цхьаъ хила беза, цхьана бартехь чекхделла, цхьа ойла а кхоллаелла, нахе оцу Мухьаммадах йолуш йолу, Ӏалайхиссалату вассалам, ойла дӀакхачо езар ю, хӀунда аьлча и гӀуллакх кхечу шахьаршка, кхечу тайпанаш юкъахь даьржа ца даьржийта. Эцу чубогӀуш болчу нехан цабезам кхолла волуьйтуш, цуьнан динах безам бан. Цара аьлла тӀаккха: «Я Аба Ӏабд-Шамс», аьлла. ХӀай Ӏабд-Шамс да, лоруш децӀарх йоккхуш цӀе хилла-кх Ӏарбошна, Ӏадат хилла Ӏарбошна. Иштта цара юха жоп делла-кх: «ХӀай Валид, فقل وأقم لنا رأيا نقول به». Ахь алахь, тхуна цхьа ойла кхоллахь, оха ахь аьлларг эр дара-кх. Тхуна хьайниг бегӀийла хетара, хьайн ойла гучуяккхахьа аьлчахь, цо аьлла: «ХӀан-хӀа, بل أنتم فقولوا, аша ала деза, أسمع, аса ладугӀур ду», аьлла. Цара аьлла: «Оха тхан цуьнах кхоллаелла йолуш йолу ойла хӀун ю, кахин ву иза», аьлла. Пханар хьоьжуш стаг олуш хилла-кх цунах хьалха вайнаха. Пханар хьоьжуш бохург хилла, цхьаверг пханар хьоьжуш хилла, бежнийн пхона и тӀера жижиг дӀадаьхча, цу юкъахь и серлоний лоций, цу тӀехь цхьацца суьрташ хӀуьттуш, оцунца цхьа къайлаха хабарш дуьйцуш, цуьнца тӀаккха шена цхьа хӀума гучудаьлла олий, къайлийнаш юьтуш верг ву оцу доцца аьлча. И пханар хьоьжуш стаг ву иза аьлчи, Валидас аьлла: «ХӀан-хӀа, вац иза, кахин вац иза, пханар хьоьжуш стаг вац и, къайлийнаш юьтуш а», бохуш. ХӀунда аьлча вайна церан къайлаха деш долу шуршурш, цхьаьнца цхьа хабарш дуьйцуш еш, цхьа къайлийнаш гучуйовлуш ю шайна бохуш, цара деш долу къамелаш вайна хезаш ду. Аьлла, иза къайлийнаш юьтуш верг вац аьлла. Бакъ дац иза аьлла, кахин вац иза аьлла. «ولا سجعه». سجعه, оцу кахӀина дуьйцина къамел дац иза, оцу кухӀанаш, оцу къайленаш юьйцуш хиндерг хаьа шайна бохуш болу, иза пхьанар хьоьжуш нах чӀогӀа говза къамел деш хилла, оцу шайн къамелан чаккхенашкахь мукъам цхьатера хилийта, элпаш цхьатера хоржуш. Рифма. Оцу къамелан мукъам цхьатера, элп цхьатера долуш, оцу кепара къамел деш вац иза, и саджӀа айхьа тоян езаш ю. Асват. Къамелехь нислуш йоцуш, шегара ойла а еш, тоян гӀерташ. Иза а дац, цо дуьйцург цхьа шашах дӀанисло цуьнан. И Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, душ долу и аяташ, и боккха болх Къуръан. Къуръан. Дуьйцу хазарехь бохуш хилла цара, я шайна хезна хилла цара? Царна и хезаш, девзаш хилла царна Къуръан. Цара цуьнга ладоьгӀчи, иза ойла а еш, охьа а хиъна, таг и вовшах таса, и къамел дуца а волавелчи, цунах ша цхьа говзачу стага яьккхина байт мукъамехь нислур долуш. А байт деккха ойла езаш хуьлу. Ойла а еш, лаха дезаш хуьлу иза. Цуьнах саджӀа олу Ӏарбоша, ахь ницкъаш ойланца, иза даше, и тӀехьара байти 16 бахьар олу, 16, 16 низам ду Ӏарбойн маттахь байт деккха, назм яккха йиш йолуш. Оцу 16 байт тӀехь, оцу байташ чекх йолуш муьлхха и 16, и дустарш, дусташ йолу и церан терза, и бахьара, хӀоранна муьлххарг белахь, элпаш цхьатера кхачалуш хила дезаш ду. Массо а дош цхьа элп долуш хила дезаш ду. Вай хьамдан лиман доьшуш ма ду, хьамдан лиман ду, сувару, ва ла юхьиту би фикин башару, р чекхдаллалц ра долуш ду иза. Иштта оцу кепара. И санна долчух назмаш йоцчохь дуьйцина дерш говза къамелехь саджӀа олуш хилла Ӏарбоша. Амма и саджӀа шегара яккха гӀерташ, ницкъ беш, тодан гӀерташ къамел, готтур хало хуьлуш, ойла ян езаш хилла. А Къуръан цхьа ойланций доцуш, цхьа шашах легӀа а ца оьшуш, уьш муха нислур ду те оцу кепара бохуш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, охьадийцчахь оцу цецбохуш хилла уьш. ХӀунда аьлча оцу заманчохь даьржинарг хӀун хилла? Говзалла, меттан говзалла. Ша-ша чӀогӀа байт яккхар, ша-ша чӀогӀа къамел говза дар. Ӏарбойн къамел чӀогӀа говза къамел ду, цундела церан говзаллин кхо Ӏилма ду. И кхо Ӏилма, грамматика йоцург, нахьву, сарф йоцург. Юха байташ яккхар шен Ӏилма ду церан. Назм йоккхуш, байт нийса яккхар. Оццул чӀогӀа и Ӏилма, и говзалла лоруш, оцунца мотт буьйцур говза хеташ хӀума, а пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Къуръан аят дӀадеша долийчахь, массо а меттехь: «إنه فكر وقدر». Рач: «فقتل كيف قدر، ثم قتل كيف قدر، ثم نظر، ثم عبس وبسر». Оццул аьтта леха а ца оьшуш, мичара дохьур дара те, хӀун дош эр дара те ас и элп дешан чаккхе цхьатера хилийта, предложени кхачалучу хенахь цуьнан цхьатера эшар мукъам цхьаъ хилийта бохуш, ойла дезаш доцуш, цхьа тамашийна аьтта дешнаш цо шайн маттахь цо хьадалийчахь, цецбуьйлуш хилла. Амма и ю ала агӀо бац аьлла, оцу валийца хьекъал долуш стаг хилла иза. И тхойшинна дӀаяханчу передачехь даш юккъе далахь, Анзор Ахмедов Анзорс хьахийра-кх иза. Эцу хенахь Ӏарбошна юкъахь чӀогӀа даьржина хилла иза говза. Говза. Оцу байташкахь къамел дар, байташций бен цара цхьаболчу юкъахь вовшах къамел ца деш. Цундела Дала цаьрга терра герз, цул дика долуш долу герз Къуръан иштта доссийра. Церан лакха воккхуш, хила йиш яц адамашкара. ХӀунда аьлча массо а пайхамар вахийтича хьайна оцу халкъа юкъахь гӀардаьлла долуш долу хӀума а лой. Ӏийса пайхамар нах цомгуш волуш барс цамгар я лоьралла оьшучу хенахь, и барс цамгар йолуш волу стаг товеш, бӀаьрзе волчун бӀаьрса дӀа а доккхуш. Оццул чӀогӀа муӀжизат цуьнгахь хилла. Иштта хӀора пайхамар, Муса пайхамар бозбунчаллаш даьржинчу заманчохь ФирӀавн волчу хенахь, эцу сахьир дукха хилла, цо уьш церан сихьралла йохош шен муӀжизаташций. ТӀаккха хӀинца, Асвад, и Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и аяташ цо ша яздина баьхчий, Дала цунна йоза дешар делла ца хилла-кх цаьрга, и ца бахийта хилла-кх и хилли? Я доьшуш ца хилла. Цундела иштта цо аьлла-кх, и хила йиш яц иза аьлла. И къамел дац иза. Вайна и евзаш ю аьлла цо, и муха цо деш ду, и муха ницкъ хуьлуш адамо дешнаш лоьхуш, и къамел нисдан гӀерта вайна хаьаш ду, и адам ӀегӀо, оцу хӀумаш хууш болуш наха, и адам шайна тӀекӀада, цуьнан межарг бан шайна. Церан кхаллар хилла-кх иза вай хӀинцалерчу маттахь аьлча. Оцунна шен межарг бан гӀерташ, лелош, говза адам ӀегӀо лелош хӀумаш хилла. И дац аьлла. Вац иза. ТӀаккха аьлла, юха цара, хӀан, аьлла, эгӀина стаг ву, иза жин долу цуьнгахь аьлла. ХӀан, хӀан, аьлла цо. ЭгӀар гина вайна, жин кхеттарг, эгӀина стаг муха. И муха хуьлу хаьа вайна. Цуьнан са муха дукъало хаьа цунна. Цо доьхна къамел муха до хаьа вайна. Цуьнан васвасаташ муха хуьлу хаьа вайна. Цуьнца уьш цхьа а дац. ЭгӀина стаг вац иза аьлла. Байтанча ву иза аьлла, байт доьккхуш, шаӀир. ما هو بشاعر, байтанча а вац иза аьлла. Байтанча евзина, байташ евзина вайна. Йоза йоккхуш ерг евзина вайна, егӀа йоккхуш ерг евзина вайна, хадийнарг евзина вайна, ца хадийнарг евзина вайна, тӀетӀаозийнарг евзина вайна, яьржина йоккхуш ерг басит евзина вайна, макъбуд евзина вайна. Цо олучерг байт яц. Вай эр дерг хӀун ду? Аьлла цо. Бозбунчалла ву эр ду вай. Дуьххьара аьлча, бозбунчалла ву аьлча, бозбунчалла а ца магийна цо, хӀунда аьлча цо хӀун аьлла, бозбунчалла бакъалла а волу бозбунчалла вац аьлла. Бозбунчалла хӀунда вац, бозбунчаллаш детташ долу декъа туйнаш гина вай, шаддиш беш, т-т-т бохуш. Цара йоьшуш йолу хӀуманаш гина вай. Иза и вац и, амма и цуьнца догӀуш дац аьлча, тӀаккха вукхара хӀун, тӀаккха хӀун ала вай, ай, Валид аьлла. Валлахи, ша чӀагӀо ма йо, дашехь марзо ю цуьнан. Оцу пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам. Саллаллаху. Цо дуьйцуш долчу къамелан орам шорто йолуш бу. Цо дуьйцуш долчу къамелан гӀад хьаладаьлла долуш долу дитт, ша стоьмийн марзо шегахь йолуш бу. Тардеш къамел ду-кх тӀедеана къамел. ТӀедеанчу маьӀнигара. Иштта чӀогӀа говза къамел. «وما أنتم بقائلين من هذا شيئا إلا عرف أنه باطل». Аша дуьйцуш дерг ша дерриге доьхна къамел ду хууш ду. Уггар оцу дешнех аша хӀинца соьга хьааьлла долу, пхьанар хьоьжуш стаг ву, бозбунчаллаш лелош стаг ву, ийгӀина стаг ву бохуш динчу къамелех, уггар улле долуш долу, маьӀна долуш долу дош хӀун ду, вай цунна хӀун ала деза аьлча, бозбунчалла деш стаг ву ала деза вай. И бохург хӀун ду, шен къамелаца адам тӀекӀадеш, оцу и бозбунчалла говза. Стаг нах эгӀо хууш стаг ву бохуш маьӀниг и долу дела. ТӀаккха цо еанарг бозбунчалла ду аьлла цо. ХӀунда ду и бозбунчалла аьлла? Вукху бозбунчаллаш деш долу бозбунчалла дацахь, амма цо деш долчу къамело дай-наний вовшахтокху, кӀант да къасто, ваша къонах къасто, хӀусамда хӀусамнана вовшахтокху, тайпа-тукхум шен волчу кӀантах, шайн тайпанчу стагах дӀакъасто аьлла, цундела и сахьир ву эр ду, кхин цунна ала хӀума дац аьлла. И бохург ду, мотт говза хиларо, уьш боькъу сахьиро шен хӀуманаш леладой, бозбунчалло, йиша-ваша вовшахтокхуш, хӀуманаш лелийна вовшахтокхуш санна бозбунчалла иза, оцу шен къамелаца вовшахдоху, цундела и герго маьӀна хила там бу аьлла. Оцу и барт хила охьахевшинарш. ТӀаккха цара хӀун деш хилла, Макки чу бохуш масийтта некъ хилла, оцу некъа коьрте охьа а хьожий, цхьаллиг цхьа да тӀехволуьйтуш ца варелаш, хӀо шахьар чу воьссина, Мухьаммад ву шуна Ӏабдуллахь кӀант, цуьнах ларлолаш, саллаллаху алейхи ва саллам, олий, иштти-иштти гӀуллакх юкъадаьккхина шуна аьлла, и болх болийча, Дала Къуръан аят доссийна оцу Валида хьокъехь. «ذرني ومن خلقت وحيدا», аьлла пайхамаре, саллаллаху алейхи ва саллам. Со Ӏаддуьйту айса цхьалха кхоьллинчуьнца. Ас кхуллучу хенахь цхьалха вара иза. Дуьне тӀе вогӀучу хенахь цхьаъ хилла дуьне тӀе велира иза. «وجعلت له مالا ممدودا», ас цунна шорта даьхни делира. «وبنين شهودا», онда кӀентий белира. «ومهدت له تمهيدا», цунна аьтто бира ас дуьне чохь. «ثم يطمع أن أزيد», кхин ас шена сов даьхни даларг сатуьйсуш ву иза, вехаш стаг хилла иза, кӀентий хилла цунна. Кхин сов ван лууш ву иза. «كلا», иштта дац хьуна, цунна ма моьтту. «إنه كان لآياتنا عنيدا», и тхан аяташна дуьхьал довхо вара иза. Ас шена гайтина йолу билгалонаш, цунна эццахь хууш хилла и пхьанар хьоьжуш стаг воций, цунна хууш хилла и бозбунчалла воций, цунна хууш хилла и ийгӀина стаг воций, цунна хууш хилла и байтанча юучу, байтанча воций байт юучу. Цундела аьлла цо, ас оццул шена и аят шена хуушнехь, и билгалонаш шена хуушнехь, хьагӀ яра цуьнан, мостагӀа вара иза. Довхо вара иза сан аятийн. «سأرهقه صعودا», ас ницкъ бийр бу цунна. «إنه فكر وقدر», цо ойла йира, цо барам баьккхира, хӀун ала деза дийцира цо. «فقتل كيف قدر». Ша барам баьккхинчу кепара Дала неӀалт элира цунна. «ثم قتل كيف قدر». Ша баьккхинчу бараме терра Дала юха неӀалт элира цунна. «ثم نظر», хьаьжира иза, ойла йира цо, оцу Валида. «ثم عبس وبسر», тӀаккха чӀичкӀаш вахара иза. ЧӀичкӀаш вахарехь кхин сов велира иза. «ثم أدبر», тӀаккха дӀавахара иза. «واستكبر», куро йира цо. Букъ берзина, бакъ дац, иза вац аьллачул тӀаьхьа юха шен куралла, шен тайпаналла хьалха а даьлла, «فقال», цо элира: «إن هذا إلا سحر يؤثر». Нахегара йийца а йича хьаеана бозбунчалла бен дац цара. Вайна тӀекхаьчча ас пайхамарехь дерг аьлла. «إن هذا إلا قول البشر». Адамаш аьлла дош бен дац цара аьлла, и нах юха тилира цо ойла йина. Аьлла Къуръан чохь Дала иштта аяташ диссина, Дала неӀалт аьлла цунна. Иштта цунна тӀаьхьа а хӀиттина, и адам декъа ойла хилчарна аьлла Дала: «كما أنزلنا على المقتسمين», жуьгташ эрмалоша дин доькъуш баьхкина болу. Цхьа пайхамар бакъвеш, важа харцвеш баьхкинчарна тӀедоссийна долу Ӏазап царна тӀедоссор ду оха. «الذين جعلوا القرآن عضين», Къуръан доькъуш хилчу нахана тӀедоссор ду оха иза. ХӀара каханат ю шуна, хӀара бозбунчалла ду шуна, хӀара пхьанар хьежар ду шуна, хӀара эгӀар ду шуна бохуш, и Къуръан доькъуш, и бакъ дац бохуш, нах цу хьокъехь боькъуш болчу нахана оха Ӏазап доссор ду. «فوربك», хьан Делаца чӀагӀо ма йо ас, боху Къуръан чу Дала, «لنسألنهم أجمعين», цаьрга хӀоранга шега-шега барт хоттур ма бу оха, «عما كانوا يعملون», оцу цара дина долчу, оцу Маккий урамашка охьа а хевшина, цара дина долчу хӀуманах оха барт хоттур ма бу цаьрга аьлла, Къуръан чохь аят деана. Боккха кхерам бу-кх. И нах иштта шайн дуьхьал кхетта-кхеттачунна пайхамар хьокъехь и белхаш а беш, иштта и хӀума дӀадолийна. И цара, и пайхамар болх цух пайда баьлла, кхин галдаьлла хӀума ца валлалц. Цара чу веа веанчу, и Мухьаммад ӀабдуллахӀ кӀант хилар лууш, Мухьаммад иштта ву шуна, бозбунчалла ву шуна, нах эгӀош ву шуна, адам доькъу шуна цо бохуш, Аьлча адамийн тӀаккха, оьрсийн маттахь аьлча, интерес. ТӀаккха кхийса оцунна и хӀума довза тӀаьхьа кхиа. Ойла кхоллаелла, цунах цхьа а зен ца даьлла, уьш кхий шайна и вовза гӀоьртина уьш, и гӀуллакх Мадинатахула, Маккахула, массо а меттехула дӀадаьржина. Мадинатахь Ӏаш болчу наха жуьгтий, эрмалой, жуьгтий хилар бахьана долуш цигахь, эрмалой дин, жуьгтий дин хууш болу нах, христианаш, иудейш. Уьш хилар бахьана долуш Мадинатахь болчу нахана и кхаънаш тӀаьхьарчу заманчу Мухьаммад вогӀур ву бохуш хилла. ТӀаккха и хаза доладелча Ӏарбоша, цигарчу Ӏарбоша байташ йохуш, дуккха масийтта кехат, масийтта баьӀнашкахь, шина баьӀнашкахь, кхо баьӀне, эзарне кхочур йолуш байташ ю аьлла, цуьнан хьокъехь варийша цуьнца эгӀа ма эгӀалаш, цуьнца дика хилалаш, и вийцинарг ву шуна бохуш хӀума вевзаш хилла, цуьнах кхин зен ца даьлла, иштта пайда балар бен, цара шаьш даржийна-кх цуьнан гӀуллакх. ТӀаккха цул тӀаьхьа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нахера юха шена цатемаш дӀабуьйлабелла-кх цунна, хӀунда аьлча церан гӀуллакх кхин декъаза даьлла доладелла къурайшийн. Гамонгахь совбевлла уьш. Пайхамарца иман диллинчунца гамо ярехь совбевлла уьш. Цара хӀун дан долийна тӀаккха? Пайхамарна тӀе шайн сонта нах тӀехехка болийна цара, Ӏовдал нах. ТӀаккха цара новкъахь сонта нах, сонта стаг хьекъал кӀезиг хуьлу иза, чела кхаь хуьлу иза. ТӀаккха цара и новкъа хьан вогӀучохь дӀаваха ца вуьтуш, дуьхьал лелхаш, харц веш, цатам беш, тӀе хӀумаш, новкъа коьллаш кхуьйсуш, тӀаккха хьо догӀун бозбунчалла ву хьо, байташ олуш верг ву хьо, цхьамма олуш, пханар хьоьжуш верг ву хьо, вукхо олуш, эгӀина ву хьо, вукхо олуш, и сонта нах, и Ӏовдал бераш, зударий, ерриге уьш тӀелоьхкуш, цунна и вадийта, цунна ницкъ бан, и хӀума састайта кхин агӀо хила а ца хилла. Дагабийлина уьш, цара ца лелош хӀума ца хьавехха, цара цунна дуьхьал кӀант лур ву шаьш баьхна, Макке чу оьхуш болчу нахана кхечахьа цуьнан дог даккха гӀерташ, цуьнан гӀуллакх хила а ца хилла, тӀаьхьара зударий, бераш тӀехьийза долийна цунна ницкъ байта. Делахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена мел чӀогӀа ницкъ хилахь, Дала шега дина долуш долу омра, «ФасдаӀ бима туъмар», аьлла, Дала хьайга омра дина долуш долу дин дӀакхайкхаде, гучудоккхуш, хьорадоккхуш, лечкъа ма де аьлла, дӀакхайкхийна долуш долу дин лечкъа ца деш, Пайхамар оцу хӀуманах вуха ца волуш, царна ца дезаш долу хӀума дӀа а олуш, хӀорш делий бац бохуш, и церан цӀунаш аьшнаш еш, и жӀарш аьшнаш еш, церан жӀарш Ӏадда а йитина, церах дӀа а къаьстина, и шайн керстаналлина Ӏадда а битина, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дин дӀакхехьавора. Ӏурватас дуьйцу, Ӏабдуллах ибн Ӏамр ибн ал-Ӏасах дийцина цо. Ӏабдуллах ибн Ӏамрас элира аьлла. Ша элира бах цуьнга: «ما أكثر ما رأيت قريشا أصابوا من رسول الله». Хьуна уггар чӀогӀа дукха а цунна гамонех лаций цхьа гамо йицахь шена, хӀун дора цара цунна, хӀун мостагӀалла леладора цара цуьнца аьлчи, хьайна гинарг дийцахь шена аьлча, Ӏабдуллахе хаьттинера ша. Оцу Ӏабдуллахас элира бах, Ӏамр кӀант ву-кх Ӏас: «حضرتهم وقد اجتمع أشرافهم يوما في الحجر». Хьарамехь гулбелла болуш Хьижр уллехь. Оцу ИсмаӀил Хьижр олу, оцу КаӀба уллехь йолу меттиг ю. Оцу гулбелла болчун ша царна юккъе охьахиъна. Пайхамар вийца буьйлабелира уьш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цара элира: «Валлахи, оцу Мухьаммадан санна цхьана дена дуьхьало ца еш, собаре хилла ма дац вай. Цо дийцинарг дийца а дуьйцуш, стаг лайна а вац вай цкъа а, оццул чӀогӀа сатуьйхи вай цунна», бохуш, вовшийн дагабелла. И вай сатохар муха ду? Хьовсийша, вай хьекъалш сонта лору цо, вай дай аьшнаш бо цо, вай дин сакхт лору цо, вай тоба екъа цо, вай делаш неӀалш-нажа сардамаш боьху цо, Ӏиттарш йо цо. Оцу боккхачу балха тӀехь собаре ду-кх вай. Оццул чӀогӀа вай цхьаллиг цхьана дена сатоьхна дац цунна санна, аьлла, вовшийн къамелаш деш хезира. Иштта уьш къамелаш деш Ӏаш заманчохь пайхамар гучувелира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И меллаша волавелла, оцу КаӀба сонта тӀе а вахана, цуьнах куьг а хьаькхна, шен тӀаваф дан волавелира. ТӀаккха шайна улле волу тӀехволучу хенахь, оцу хьижра тӀе кхаьччу хенахь, тӀаккха бӀаьрг эшарца, куьг эшарца Ӏиттарш ян буьйлабелира иза. Пайхамар ша дӀахьаьжчахь, цуьнан юьхь тӀехь и хааделира шен бакъ, и цунна ца дезаш хилар, цара шена уьш Ӏиттарш еш. ШозлагӀа иштта куьг тесна, шолгӀа го баккхуш, царна тӀекхаьччи, тӀаккха и аьшнаш веш, куьг эшарехь Ӏиттарш ян буьйлабелира уьш, матта эшарца. И санна хьалха санна, тӀаккха пайхамар юьхь тӀехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и гучуделира, хийцавелира и бакъ. Цара дуьйцург ца дезаш. КхузлагӀа иштта и хьакхочуш, и го баьккхина хьавогӀучу хенахь, шена и цара Ӏоттар йичи сецира иза. Пайхамар: «أتسمعون يا معشر قريش», аьлла, мохь туьйхира цо. Лечкъаш ца хилла иза. «ЛадогӀалаш, шайн къурайший», элира. «أما والذي نفسي بيده لقد جئتكم بالذبح». Сан дегӀ шен карахь долуш Делора, со шуна урс хьокхуш веана. ТӀамца веана-кх со шуьга. Уьш дан хӀума а ца хилла, оццул чӀогӀа и собаре волуш, оццул и дин дӀакхайкхош, таьӀна, гӀийла лелаш, цара хьийзош, цара вита а ца витина, тӀаьххьара аша тӀом кхайкхийчахь, ша шуна тӀехь вайна юкъахь тӀом хир буй, вайна юкъахь цӀий Ӏенийр ду шуна аьлла, дӀакхайкхийна, хаийтина-кх цо. Хиндерг дуьйцуш ву и царна, Дала шена гучуяьккхина къайле. Летар буй, гӀазоташ хир дуй, дуьхь-дуьхьал хӀуьттур буй. Оцунах цецбевлла уьш, оццул цо майра къамел дича. Оцу дашо берриге хьалецира бах, моьттар дара хьуна бах цаьрга, كأنما على رأس طائر واقع, хӀоранна коьрта тӀехь олхазар ду. Хьо меттах хьаьжча олхазар тӀе ма ду. Оцу кепара церан олхазарш тӀехь лаьтташ тап аьлла, тийна цецбевлла бисира уьш бах, оцу дашо хӀара хӀинца хӀун дуьйцург хӀун ду те керла деанарг аьлла. Бух тоьхна хилла-кх цунна уьш. Уггар чӀогӀа волу Абу ЖахӀил, уггар адам цунна дуьхьал йоьхкуш волу, уггар чӀогӀа цунна дуьхьал волуш волу, цу и волавелира бах, хазачу дашца цунна там бан гӀоьртира бах. И цо и аьлча дукха оцу дашо цхьана агӀор Ӏадийна, я вана хӀара-м дуьхьал вала ма валла тхуна аьлла, хӀинццалц охьатаьӀна гӀийла шен дин кхайкхош, шаьш хьийзийчий Ӏад Ӏаш ву. ТӀаккха дӀавала, дӀагӀо, элира бах, хӀай Абул-Къасим, пайхамар кӀентан цӀарах. Абу-Къасим да, дӀагӀо, дӀавала. Хьо иштта сонта стаг ма вац, элира бах Абу ЖахӀила цуьнга. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀавахара. Кхана Ӏуьйранна юха иза шен хьижрехь, иза КаӀба уллехь юха гулбелла, иза ша цаьрца вара бах оцу Ӏабдуллас. Вовшашца юха элира: «Ва нах, оцу пайхамарх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна тӀекхаьчна долуш долу вон, цо вай дай аьшнаш бар, вай цӀунаш, жӀараш аьшнаш яр, шайга дуьйцуш лаьтташехь, даха а дахана, цо шайна ца дуьйцуш долу хӀума, ца дезаш долу хӀума гучудохушехь, цунна хьаста а делла, Ӏад ма витира иза селхана, и хӀун дара вай динарг?» аьлла. Оцу дашо ма чӀогӀа дӀалецира вай аьлла. Оцу сахьтехь цара и юха шолгӀачу дийнахь дуьйцуш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гучувелира юха. ТӀаккха уьш цхьа стаг кхоссалуш санна, берриг цхьана метта хьалакхиссабелира бах. Хьалакхиссабелла пайхамарна тӀе а бахана цара элира бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Хьо вац иштта вуьшта селхана къамел ма дира ахь. ТӀаккха ахь тхан дай сакхт ма лору, тхан дин аьшнаш ма до». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъ ду-кх иза, и дийр долуш ву ша, и бохур долуш ву ша, аьлла, и хезира шена. ТӀаккха оцу пайхамарна тӀе а кхетта уьш, и цунах лата буьйлабелча, Абу Бакр Сиддикъ цунна дуьхьал дӀа а хӀоьттина, велха а воьлхуш: «أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله؟ АллахӀ со кхоьллина, со кхобуш, кхиош, суна рицкъ луш Дела ву и АллахӀ аьллера аьлла стаг вуьй аша? И аьллера аьлла къонах вуьй аша?» аьлла, дуьхьал ваьлла Абу Бакр Сиддикъ оцу меттехь, радияллаху Ӏанху, цунна гӀо дан буьйлура. Оцул уггар пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цатам юкъахь чӀогӀа бина цатам и гира шена бах Ӏабдуллас, оцул боккха цатам бацара. Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, цӀа веанчу хенахь коьртахь чевнаш хилла цунна, хӀунда аьлча мас чӀогӀа йолуш стаг хилла иза. Дукха хилла цуьнан юкъа мас йолуш, юкъа меш йолуш. И ийзийна цара, и масаш ийзийна, ерриге чевнаш шена коьрта дийра, иштта и ницкъ хилла, и болх хилла, тӀаккха цул тӀаьхьа лай, эла, оьздангаллиг, гӀийланиг, цхьа да, пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьхьал Ӏоттавелла стаг цхьа а цунна цатам ца беш бийра. Цунна новкъарло ян гӀерташ, бераш, зударий, массо а адам дӀахӀоьттича, пайхамар цунах чӀогӀа ницкъ хилла чу а веана, дӀахьаьрчинера бах. ТӀаккха халонах чӀогӀа хилла. «يا أيها المدثر قم فأنذر», аьлла, Дала юха аят доссийна. ХӀай дӀахьерчаш верг, хьалагӀатта, дӀакхайкхаде дин, кхерам ло жоьжахатица. Цул тӀаьхьа хало кхин лаьтташ яьлла йолчохь, Дала кхин гӀоьнча велла-кх цунна. Деваша Хьамзас иман диллина, и бусалба дин чу веана. И муха лаьрчахь, Абу ЖахӀил цхьана дийнахь, пайхамар волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сафан уллехь, Сафа уьш болуш, оцу Маккахь болу лам бу-кх Сафа, Марва. Оцу уллехь волуш, Абу ЖахӀил цунна тӀехволуш, цо цунна цатам бина, аьшнаш вина иза. И аьшнаш вина, цунна ца дезаш долу хӀума дийца а волавелла, бусалба динан Ӏиттарш ян а волавелла, хьан дин гӀийла дин ду аьлла. Пайда боцуш, ледара дин ду хьан дин. Тхан Деле чӀогӀа иза важа аьлла, и аьшнаш ван волавелча, дин аьшнаш дан волавелча, пайхамар, Ӏалайхиссалам, вист ца хилла иза. ГӀеххьа эшна санна Ӏад Ӏийна иза. ТӀаккха Ӏабдуллах ибн ЖадӀан бохуш цхьа къонах хилла, цуьнан цо хьалагӀиттина гӀарбаш хилла-кх, цуьнан гӀарбаш. Иза шен хӀусамехь и гӀуллакх хезаш хилла гена йоцуш Ӏаш. Цул тӀаьхьа пайхамар дӀавахана. И дӀавахчахь, юха миллиш оцу къурайшийн КаӀбан уллехь йолу пхьоьгӀане ван а веана, охьа а хиъна, цигахь Ӏад Ӏаш иза а волуш, цул тӀаьхьа мичара волу ца хууш, Хьамзат гучуваьлла-кх. Дела реза хуьлийла цунна, пайхамар деваша. Шен гуш Ӏад долуш, секха Ӏад. Шен тала ваханчара цӀа вогӀуш веана, оцу шайн и къурайшийн гуллуш йолу и андияташ олуш хилла, цхьа пхьоьгӀанаш хилла, шайн-шайн гуллой дагабовлуш, къамелаш деш. Иштта талла ваханчара цӀа вогӀуш веана, эцна тӀе а Ӏоттавелла. ТӀаккха ша цӀа вогӀуш дийнахь, КаӀбан го тосуш Ӏедал хилла-кх церан, шаьш оцу Макки чу а бирзинчу хенахь, тӀаваф а дой, тӀаккха шайн хӀусаме боьлхуш. И цӀа веанчахь, иштта цӀа вогӀуш иза а волуш, оцу тӀехволчу хенахь къурайшийн оцу къамелаш дечу хенахь, соцуш хилла цаьрга вистхила. Онда кӀант хилла иза, шена дина хӀума дуьтур доцуш, доькхур долуш кӀант хилла иза, тӀаккха иштта и чу, Макки чу хьавогӀуш, оцу КаӀбан улле тӀевоьдуш волуш, тӀаккха тӀаваф а дина, къурайшийн пхьоьгӀана тӀе а вахана, цаьрга вистхила, цара хӀун дуьйцу, керла хӀун ду, дӀасарадеана хӀун хабар а хиъна, шен цӀа ваха дагахь хьавогӀуш иза а волуш, оцу Ӏабдуллахь ибн ЖадӀана гӀарбаш тӀекхаьччахь, цо аьлла-кх, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен цӀа вахара аьлла, хӀокхахь вац иза аьлла. ТӀаккха цо элира цуьнга: «ХӀай Аба Ӏумара», аьлла, Хьамзата кӀентан цӀарах кхайкхина иза, «يا أبا عمارة، لو رأيت ما لقي ابن أخيك محمدا آنفا من أبي الحكم بن هشام وجده هاهنا جالسا فآذاه وسبه وبلغ منه ما يكره ثم انصرف عنه ولم يكلم محمدا». Хьайн гайнехь хӀора дара хьуна, хьайн вешин кӀантана Абул-Хьакам, Абу ЖахӀил, Абул-Хьакам олуш хилла, хьукмат, хьикмат да ву олий. Бусалба динехь сонта да ву аьлла цӀе тиллина цунна, сонталли. Цо динарг цунна гинехьара, хӀо метта хиъна Ӏаш вара хьуна, цунна цатам бира хьуна цо, и аьшнаш вира хьуна цо, цунна Ӏоттар йира хьуна цо, пайхамарна ца дезаш дезаш долу хӀумаш бехара хьуна цо цуьнга. Цул тӀаьхьа и вист ца хуьлуш дӀавахара, къамел ца дира аьлчи, Хьамзат оьгӀазвахана-кх. Дала цунна лерам бан и сийлахь вала лиъна-кх Далла. И оьгӀазлонций, и меттахь и тайпа-тукхамалла, и шен тайпана, шен вешин кӀант хилар, и метта и, оцунна и ца лайна, Дала оцуьнгахула дика дар тесна-кх цунна. ТӀаккха и меллаша эццара хьа а ваьлла, цхьаллиг цхьана стагана уллехула цхьа а пхьоьгӀанех ца соцуш, меллаша Абу ЖахӀална тӀекхаччалц тӀе а вахана, ша тӀе ма кхоччура, цо цунна тоьхна коьртах тӀе, Ӏад тоьхна-кх. Коьртан чов йина цо, вон чов йина цо Абу ЖахӀална. Ахь сан вешин кӀантана цатам бу ахь. Со цуьнан дин тӀехь а волуш, ас цо бохург бохуш долуш, и аьшнаш ван воллуш вара хьо. Цунна олург суна олуш ду. ТӀаккха хӀинца хьо къонах велахь, айхьа цуьнга аьллачунна суна ду хьан и жоп аьлла. Цуьнга айхьа баьхнарг соьга ду хьан. ТӀаккха Бану Махзумаш, оцу Абу ЖахӀал тайпана нах хьала а гӀоьттина, Абу ЖахӀал гӀо даккха гӀерташ, Абу ЖахӀала аьлла, Ӏадвита Абу Ӏумара аьлла, Ӏадвита Хьамзат. Ас цуьнан вешин кӀантана чӀогӀа Ӏоттар йинера, чӀогӀа аьшнаш винера ирча. Аьлла, иштта цо Ӏадвитина, эццахь Хьамзата бусалба динца кхочуш хилла, цул тӀаьхьа пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе мел доьссина долуш долу хӀума кхочуш деш, и тӀе а лоцуш, иштта бусалба динчу веана. ТӀаккха Къурайшна хиъна-кх Хьамзат иймане веача, цуьнан гӀуллакх чӀагӀделлий, и чӀогӀа вуй, цуьнан го чӀагӀбеллий, Хьамзат и ларвийр вуй аьлла хиъчахь, гӀехьа иза меттехь буха бевлла, пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цатам барх севццӀа ца къуьйсуш. Цхьа жимма хан яллалц. Иштта белхаш лелла-кх царна. Цул тӀаьхьа кхидӀа цунна хилла цатомаш шорта бина-кх цара. Асвад, Дела реза хуьлда хьуна. Вайшимма уьш Дала мукъалахь тӀейогӀучу передачехь дуьйцур ду. Иза вайн массарна а масал ду, шена тӀеӀитталуш йолчу халонех чекх муха вийлина Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьуна Дела реза хуьлда, ахь дика а дийцина, хаза а дийцина, Дала шен дуьхьа дойла вай мел лелош дерг. Дала тавфикъ лойла. Махкахой, цу тӀехь вай таханлерчу передачин лерина йолу хан чекхъели, амма Дала мукъалахь тӀейогӀучу передачехь кхидӀа дуьйцур ду вай Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахар. Шу Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.